hor hinya wate hinya amahikna Tiprasa Chubachu guru Bodol ro Sukla Rani debromani shakhameni Bagwi Chubachu thumlai tongo phiaba Tiprasa Chubachu guru Bodol satong hinya kare buku Sukla Rani debromani Bagwi nog burum donation khlai tongo phia chaya nong yakare bohogo maikari khlai phungni simi nokhlaijak tei bobo kami donation khlai ga raidasi kami tei mereng bazar thangai thumlai ga aro manjaka tusan debroma jomile debroma shiule debroma laisa debroma liza debroma musang debroma yagulo kokasarka Tiprasa Chubachu group ni tusan debroma joyakari na tumisini mangphiwo mai joto mede friend sangno singtini Tiprasa Chubachu group ni engai sini bukumjuk Sukla Rani debroma ni bagai singtini phungni siming satung hiakre haikaba ogo maikri khlai singtini bini bagai kami thangai haikaba donation khlaika haikaba tai para thangai rang thumlaika sini group ni bisingti ang omna kokosana ni musungulu korongno singsuba ma haiklai norok bosubadi tai bini bagai ba tebo Chubachu nagi tongo belanya saksore hamya salbrum no bare wi tongo formam haingka haikaba nogorang pushakri ni bagai shakham nogo thangai malia bini on duku kosta rongna sing nugui social media wa singtini borongni nukungo thangai basakya singtini borongni nukungo thangai basemani yagolo no belanya borongni chugyani bagai singtini no donation klalaka singtini hingga 27 Kolampur Raja Sipara haikaba lampra hati kaini hai parawo ekta hatiwo singtini bini bagai donation klalaka sing oma gena salbrum no khlainyai bono donation khlaimani bisingtei sing bono chakhamna gotlangnai ang take shekok lukurongna sanam sing jotno norokbo hasal ne ngi tonghang ke norok online tiphona je pokchakongni je chuktei chubai makai blanya hamnai gaba ganani gaba norok sing donation khlaipuro norok jodi nugi tong ke sing kita logirani ang jotno no koijawo